Ber tutwal ajolo wun ducu matin wutye ka winyo wa i kare pa lwor gang ma okete obedo ceng adek ki ceng adek watye i kin wakany panelist amito cako jolo Reverend Dr. Alfred Kanya Ber an apwoyo. Yeah, adaka ajolo omera um, Caesar Public. Apwoyo tutwal, Daktar. Okay. Ojolo Rwot Fred Ngamukwe. Mm. Apwoyo, apwoyo tutwal, apwoyo dano ducu. Yeah. Jolo lamegiwa Christian aneno tye ko imoro ka. Apwoyo, Apwoyo, apwoyo tutwal apwoyo. daka. Gila jolo Lady Grace gin ki Meg Rose. Mm. Apwoyo. Ajolo panelists ducu ma tye ka winyowa ka itye ka winyowa um, cwal tammi bene i kom lok matin ma weno. Uh, tin watye ka loko lok kom can ma i lobo Acholi ma tye i rwom mapatpat. Dong lokke pol tye amyero ka alwong kong Reverend Dr. Alfred Banya yo oye alokke o ka maleng. Alfred Banya. Mm. Ber an apwoyo Dr. Caesar uh, me doro wa tin apwoyo luwinywa ki jo ma gwok tye ka nenowa anena. Uh, wan tin wabineno uh, kwed ma lukke ki can mukemo Acholi. Uh, wamito nyuto ni kwed tye ma nyuto ni can ma tye i lobo Acholi ni pe peko me cene keken ento can ma jami mapol pol uh, uh, orube iye. Kit ma bida me program ma tin uh, la, uh, Dr. Caesar owaco kwede aye uh, ni can i lobo Acholi tye i rwom mapol, i rwom mapatpat. Tye kwed ma dul ma kilwongogi ni Uganda Bureau of Statistics, man dul ma kwedo lok ma dok i kom jami mapatpat gukwedo. Gin gutiyo ki uh, lanyut can ma muno lwongo ni multidimensional, multidimensional poverty index. Lokke dit ada, you know, uh, gonyone ki leb gine ki leb luo tek. Ento eni cimo rwom me can. Pe rwom me can ma no can ma dok i kom cene ma no donyo i jeba pa dano keken, ento can ma no nen i kom dano i yo mapat pat. Um, en multi uh, dimensional poverty index aye lapim ma neno kom kita can tye kwede. Kita waco ni pe neno cente nyo lim keken ma donyo i jeba pa dano, ento jami mapatpat ma diyo dano i kwogi me nino ducu. Macalo ka lok me yot kom peke, eno ni neno ni can yot kom pe, kare kene inongo ni nok pa cam ma kelo yot, yot kom nongo peke, two ma neko lutino ma nongo kare me togi pe oromo nongo tye, lok me kwan inongo ni nongo kwan madii nongo pe, uh, lutino ma nongo myero gubed i gang kwan inongo ni peko nongo tye ma kare ma nongo gitye myero gubed i gang kwan pe giromo o i gang kwan. Ki dong rwom me kwo, me kwo nongo romo bedo lapiny ot ma nongo dano kwo iye nongo pe tye maber inongo kare kene coron bene nongo peke mac nongo pe pii amata ma nongo leng ma nongo imato maleng ma, ma, ma nongo two pe iye nongo pe uh, ki inongo ni bene kare kene nongo ngom ingeyo botwa kuca lok kom ngom dong odoko gine peko ngom ma nongo myero ipur me kelo uh, uh, cam nyo me kelo lim i cingi nongo pe. Ci dong an abedo aneno lapeny ango ma kwed man penyo lapeny ma kwed man penyo uh, aye ni pe penyo ni ni dano tye ki cente onyo lim ma rom mene ento penyo ni kit jami ango ma pigi tek ma mitte pi kwo pa dano ento inongo ni dano pe tye ka nongone. Apokapoka-ne tye kare kene ka iwaco i can pien iwaco lim ango ma nongo itye kwede ento en iwaco ni tye jami mogo ma nongo mitte pi kwoni me nino ducu. Ka enoni peke ci kiromo pimone ki waci a i bot lobo Acholi tye lwak ma nongo pe gitye ki jami munyo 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 ci dong lagam man kiribogi kinongo wel nyo namba mo ma tye ma dong kiwaci a pa jo me lobo me kabedo ni eni rwomgi me can man nongo tye marom man ci i Uganda lung pim-mi eno nyuto ni rwom me can-ni eno tye kiwaco ngo namba ma kimiyo aye ni 0.270 ma nongo Acholi waco ni romo eno ka kipimo kiketo me porone ki kabedo mukene inongo ni nongo tye nukta jero 0.270 zero point kiwaco ki ngo ki leb Acholi kiwaco ni 0.270 ento i Acholi inongo ni eno ni ka ipimo inongo tye zero tonne adek aryo abiro adek me Uganda nongo tye zero tonne aryo abiro zero ma nyuto ni ka wel ka ton ka tonne tye malo ma nyutte ni nongo peko odiyowu matek ci ineno pa Acholi tye lamal loyo kabedo mapapat i gine i Acholi ci dong man wapenyo ni pingo pire tek pire tek pien nyuto peko ma pati pati pe peko me cente keken nyuto peko ma nongo jami mogo mutimme i kom wan calo Acholi tye ka balo kwowa kwede. Nyuto bene ni guti ma nongo myero kipit me jingo kwo maber i ka moni-ni nongo pe kitye ka gine pe kitye ka pitone inongo ni ka mukene ma nongo inongo ni gitye ki namba maber ma nyuto ni peko-ni pe odiyogi gin nongo gitye ki dok guti matek ma nongo gamente tye ka pito weko gin gipute ki i gine ki i can ci ka ineno inongo ni i lobo Uganda lung kabedo marac dong loyo en aye ma tye ki gine ki rwom me can man ma malo tutwal en aye Karamoja. En tye ki namba ma kiwaco ni jero ton abic abicel abongwen ka dong West Nile luko ki ton jero ki gine ki namba jero ton adek abongwen ka dong Sebei luko ka dong ingeye dong inongo Acholi dong ka ipimo Acholi inongo ni tye ki bino dong nongo olubo kor Sebei. Jo mukene ni weng wan ka irwom i eni watye namba acel aryo adek angwen ma malo i rwom me gine me peko nyo can ka kipimo en ki lapim-mi eno. Ka iporo ki Ankole tye ki zero ton. aryo abic aboro ma inongo ni gitye maber mada. Teso bene tye maber. Buganda tye maber mada pien tye ki ton acel aboro aryo. Ka de ibino i Buganda ibino i gine i Kampala inongo ni tye ber mada ma tye ki ton zero ton 088 aboro aboro ma nyuto ni eno ni ber mada. Kampala aye dong gine aye dong loyo. Ci gini en ni nyuto ni um, uh, ka dok idonyo i Acholi inongo ni ka ineno district mapapat inongo ni bene gine papatte tye inongo ni Amuru aye ocoko ma awaciwu ni pa pa Acholi tye ton adek aryo adek-ki eno ni kita muno waco ni average ento ka ineno matut inongo ni Amuru keken tye ki ton ki zero ton angwen acel angwen ma nyute ni tye lamal cok cok rom ki gine cok cok rom ki gine peko ma Karamoja tye iye ka nwoya lubo kore ci in iromo wacci ah nwoya dok lubo kore pingo pien nwoya nongo myero obed gine kabedo maber pien moo kitye ka gine kitye ka kwinyo iye ento inongo ni kombeddi peko me can tye kunu matek ka dong gulu lubo ento gin na dok oweko abedo ki ur iye Kitgum dok i kin distrik weng Kitgum dok tye ma gine tye maber tye ki ton adek acel angwen ento ton ni eno ni weng tye lamal loyo me gine me lobo Uganda lung ci ducu weng nongo pud pe ber. Gulu city aye tye dok lapiny mada tye ki ton acel abicel angwen ma nyute ni jo ma nongo tye i city nongo dok kwogi tye maber ento kita wun wungeyo kwede dano weng pe tye gine pe romo bedo i gin i city gin na dong tye ka diyo dano tutwal aye dano ma tye i kin gang kabedo calo Amuru ki Nwoya ka ma ngom tye ma nongo myero gubed ka pur gunong gine gunong kony ento inongo ni lacim me can man nyuto ni can pud dok odiyogi loyo Uganda ducu dok bene i Acholi keken odiyogi loyo kabedo ma tye i Acholi i Acholi weng. Ci dong man ko dong ngo ma waromo nenone i kom lok man? Gin ma waromo niang kwede i kom lok man aye ni Acholi tye i kin kabedo ma can dong dwong iye loyo i Uganda kadi ka lweny otyeko ling kwed man ma wan waneno eni nyuto ni dongo pa Uganda pe obedo marom i kabedo weng. Kiwaco muno waco ni inequality tye kabedo mogo ma kiketo iye guti me dongo lobo kabedo ma tung botwa guti me dongo lobo pe odonyo matut kony me yot kom pe tye odonyo madii kony me kwan pe tye odonyo madii cam ma miyo dano moc me gine me kwo ma nongo kom yot pe tye maber. Lok me ngom oketo komwa woko ma nongo myero obed akonyowa me gine me kelo lim i cingwa peke, tic madii peke, dog gang bedo ma nongo gibedo i dog gang pien pol gini en ni lok en ocakke pi Information ma gine kwed ma Professor Amone ocwalo en omiyo watye ka loko lok-ki. Cen wai ka waloko lok-ki eni omyero bene wange ni can me tam nyo can me ma nongo wan watye kwede i yo me bedo maber can me gwoko tipowa nyo spiritual gine poverty bene tye. Omyero enoni pe kigine kikwany. Pe, coc-ci eni pe nyuto ento enoni ki kit kwo ma wan oneno nongo enoni bene romo diyo dano weko can ma pati pati-ni poto i komgi. Ci dong lacim man ma kilwongo ni Multidimensional Poverty Index ni nyuto ni Uganda tye ki peko me rwom marac ma gine ki rwom me can marac ma ka ipoko kabedo ki kabedo botwa Acholi pud tye i can mapol ma ka kony tye ma kimito miyone omyero kinen bene pe kiket oko lumuku i Acholi weng kinen ka ma can odiyo dano iye tutwal ci kigine kinen kit me tic iye matek. Kare ma wan oneno kwed me kwan i primary waneno ni calo area calo Gulu City ki ngo gini schools gutimo maber ento ma dok tung kin gang inongo ni pe gutimo maber. Enoni bene rwatte ki lok eni. Ci dong ka kimito jingo kwan omyero ki pe kijing kwan dong ka ma nongo kwan tye iye maber keken. Omyero kiket dok teko i ka ma nongo kwan pe tye ka tic iye pe tye iye maber. Eni bene lukke ki lanyut-ti eni ka ma lanyut nyuto ni peko dok odiyo dano tutwal kunu aye omyero kigine kijing iye kom. Ka calo nwoyagi ma tye ki moo-ni kiwaco ni royalty gine cene ma um, kampuni ma uh, gine tucu moo miyo me konyo lwak myero ocit okony jo ma i kabedo moni-ni. Pingo i nwoya pe gine gin ma kumeno pe tye ka timme? Jo okene waco ni pien nongo moo pud pe ocako mol ento kare okene wan owinyo ni moo dong kicako catone o. Bunyoro gitye ka nongo gine kony me moo ma konyo jogi. Pingo botwa ni pe kigine pe kinong ka kidir kigine kiket lok matek wek kony-nyi eno obin i nwoya. Pe i nwoya keken kiwacci ka kimito ni konye mukene ociti i lobo Acholi weng ci omyero Acholi aye gubed ki dwon me waco ni wamito ni ocit i lobo Acholi weng omyero kiti kwede kuman man. Jo okene waco ni omyero ocit bot ker kal kwaro ka ker kal kwaro poko bot te kaka acel acel ci wun wungeyo anywena anywena ma tye i ker kal kwaro ducu weng eno jami ma myero kinen ka pe kiyubo ci en lonyo mogo ma jo okene aye tye ka lony kwede ni nongo pe romo gine pe romo pe romo o botwa. Ci dong nino ca wan oloko pi gin cene ma a ki woko ma dano cwalo me miyo kony bot dano. Kwed ma kikwedo-ni nyuto ni kuna peko odiyo Acholi-ni, kombeddi Acholi tye ka jenge i kom en cene mogo ma wadi cwalo ki woko. Ci ka cik moni-ni kikelo, obimedo can en ma wan ogine tye ka lok iye-ni, pien enoni aye konyo dano ki kwan, ma wacci kwan bene gine lok me can tye iye, konyo dano ki gin ki lok me ot yat ki lok me ot jo okene onongo myero gupang ot apanga wek guti ci wadi aye onongo myero gugine gukonygi kwede jo okene bene ma nongo gipe kunyo ni jo ma bedo i ot lum ot lum myero cwir ki cwir nongo myero nongo kiroc roco ot ot lum kunyo ni dong wele tek adada jo okene pe ki bati ento ducu weng mito gine mito cente ci dong ka en matitino ma wan ocwalo ni dong kijuko oko obiweko peko ni eni weng obimedde ameda. An ka agiko kany apwoyo gine lokone ki leb Acholi tek otim maber ka anyweno mogo ento atemo mere eno apwoyo. An apwoyo al an me me yaro lok kene lokke dwong ci dong kong an omyero kam ocit bot Rwot Fred ngom okwe wek ogam. Um, an amito lapo. Kit ma en tye kwede kom ripot me poverty index. Me acel ripot eni me acel pi surprise na pi bedo calo bota pien ka in ioto i Acholi ci miyo in lagam macok ki meno. Me aryo Angagi ma kilimogi me nongo ngec ki co doggi ma wawaco ni gin macoli? Ca mukene pi jo ma gitwero timo research ginen respondents ma pol kare gin ma kite moni. I'm not doubting report eni, pien amito dong iye matut tut. Acholi mito kaka onongo ka wan giteno be watele ki loloka at this time be watele kwede. Uh, neno ni wan tye namba angwen ma agikki winyo ne rac onongo pe ber obed nongo pien watye ki jami o ducu ma wan watwero tic kwede wek kerowa obed tye. Ka in icito i caro, i caro ka ma dano tamo ni kibedo iye ka pur, dano tic, ci in idwogo ma nongo cwinyi tono pien cawa acel me kudiko nongo dano omeyo trading center. Dano ma mene en aye jo ma tye ki kero, kero ma nongo ber pito cwiny, jo ma tye ki kero me tiyo tic, jo ma tye ki kero me weko nongo result me index eni olokke, en aye inongo gin nongo gumeyo. Me aryo, two mo odonyo iye, two ni two. Nen calo warwenyo Rwot o ba. Um, Deben, iromo donyo? You mute. Rwot, Rwot do idwogo? Okay, mede. Hmm. To me an aneno ni en onongo kite Acholi. Acholi macalo kaka nongo ber obedi kaka ma ka onongo kipenyogi ni gutit kit gin gitiyo kwede. Onongo ranking bedo malo pien acel acel mito nongo ni en ebed macalo lol society ka ma ne dok iye ni. Ento ma tinne ni it has really changed. Olokke i yo ma berne peke, olokke i yo ma ka pi wangwa ci the core value me kwo ma guiding wan jwi ka wan okwo i wi lobo eni obirwenyo ko matwal. Ka core values orwenyo ko ci kony odwero. That is the level ma dong wan dong wao iye wan macalo Acholi. And gin eni pe weko cwinywa bedo yom matwal. Ma ka inen omedde kuman ci jamine anyimme pe obibedo ber. Meno gin acel ma an atye ka nenone. Ah, lutuwa gin me aryo ma an atye ka nenone matut en aye ngo mono ma tye dong ka kelo peko eni ma tye ka lokone dong dugo dong kitwa. Gin ma tye ka kelo peko eni me acel tye politics me Uganda. Politics me Uganda pe mito favoring Acholi i kit me dongo. Ka in ineno kiti macalo dano obedo ka kwo kwede i kare me campaign, ci in dong iwaco ni kaka ma nyinge Acholi ni kaka eno ni dong pe dong mako cwiny. Kaka-ni dong odwogo kaka manyap. Acholi laro ciling alip acel, laro poto ki gomci ni tuluku, laro poto ki sut ni tuluku alip acel. Gin ma ka onongo ni wan macalo Acholi watye kaka macwiny, mucwiny, onongo wan waweko. Onongo wa gin en ma kidongo ki dud dano ma kiwaco ni pii amata ki dano-ni, onongo Acholi waco aa ladit wek wek okonyi me piko moo. Ento Acholi loko dugo gin me kwo. Meno gin marac mada. Gin me aryo ma bene pud politics tye ka tuko iye matek en aye program pa gamente ducu ma bino pi Acholi bino wang ma gaps obedo iye. Nen, kibiwaco ni kibipoko kodi i Acholi, kibikelo kodi off season nongo dong kare me pitone okato. Acholi jolo meno. I ngeye ka odwogo gin marac, nongo koko bed tye wir i Acholi. Man ducu weng tye ka medo can i Acholi, tye ka medo goro i Acholi. En jami eno me nono ma dong otelo yo i Acholi-ni oweko Acholi gunyone piny pien gitamo ni ber obin. Jamine bene ka kipoko me kaka tic kwede maber, Acholi loko dugo cente, centene kimato ki kongo, centene pe kiculo ki litino i gang kwan. Cabit mukato aryo angec kibedo ka poko muranga i bar dege layibi. Muranga eni I think is part of program me operation wealth creation. Acholi tingo muranga ki i site ka ma kitye ka pokone ni o i trading center ci waco ni miya mo keken cit ipiti. An anongo dano ma dong gubedo abeda ni gitye ka kuro dano tye ka gamo muranga wek gin giwil. Kibedo ka poko kweri last week. It was so disappointing ni i center kweyo en ma tye cok eni dano gamo kweri gibino kweri ma adek alip adek and centene Acholi gamo cito kwede bar ka mato kongo kongone bene kimato kongo makec ma welle yot ma tyeko kero pa dano ma tye ka kelo to. Peko ma weko tin can telo yo eno. Piene ni man ducu odonyo i kwowa wek Acholi pe ki cente. Acholi adi ma i cawa-ni tye ki kero me nongo cam kiryo nino acel? Ma nongo pine ikwano ne iye breakfast ni Acholi nongo decent lunch, Acholi nongo decent supper. Acholi adi ma timo enoni? I can Acholi kerogi pe me timo meno. Acholi tye dong ka kwo en aye kiwaco ni kwo ki tek nyo ki kica pa Lubanga-ni ka ma Acholi tye ka kwo iye eno. Gin mukene ma an anongo obidugo wa ci peko ma obiweko can ma i Acholi kare ducu kibibedo ka lok iye en aye kibedo ka promoting jami mukene ma pe kelo kero pa dano. Amito ami labol aryo, kibedo ka promoting pito soya i Acholi. At some point Omoro district local government odongo duro through the LC5 owaco ni ojonne Acholi giko wunu pito soya pien dano weng opito soya i Omoro i gang weng nongo soya keken wel soya kibwolo gine kibiwilo kilo acel alip adek Kibedo ka wilo soya kilo acel ciling 500. Soya obedo gin ma ka in ipito ikwanyo, pe ibionyo i keno kit dano onyo muranga-ni. Oturo kero pa Acholi. Kikelo kodi gwana i Acholi. Acholi ogamme ki kodi gwana. Kikelo kodi gwana mukelo two i Acholi. In icito i poto gwanna, olwang aye dong joli, olwang ojoli pien kom gwanna-ni nongo gutopoko ducu. Two enoni kobo i kom cam mukene, odwoko kero me food security i Acholi. Kikelo kodi anyogi manyen, gin giwaco ni hybrid. Hybrid wek in dong ipiti ibed ki kero me kwanyone. Nongo kong ber in ibed ki kero me cente me wilo yat-ti, me wilo fertilizer wek obed maber. Ka dong in dong ipe, kwiti ca bino tuco anyogi, bedo wai ni kikuto pirini ni kwiti dong obin. Nongo kwiti ka weng nongo kwiti keken ma poto dong opongo ki lapwopwo. Now, ka dong tin production line kikatingo pien dong bad quality aye dong tye dong ka bino, ci actually bedo ki kero ma nining? Lok ka me aryo me agikki en aye ka inen pudi pi gamente okati ki cik mo ma ngolo lok kom middle men ma actually boro abora ni awara-ni, ci wan wabibedo wunu marac botwa. Nen, i mwaka-ni i Acholi muyeme pe, muyeme pe. I cawa-ni litino tye ka dwogo i gang kwan, Acholi tye ka ngamo ngamo mo ma konye bene pe. Ento inongo Acholi yelle, Acholi pito kodi, Acholi balo cente, Acholi balo kare ka pito kodi, Acholi kwanyo kac ki i poto. Ento ngat moni ma bene pe omito imako kwede, en aye bino ka waco ki Acholi ni welle en. Oweko ca mukene lok moni ma Acholi waco ni lapur tur atuya-ni, lapur pe tur, lapur gom agoma-ni, lokke an anongo cwero iya pien Acholi pe keto cost of production, ngo ma in itiyo kwede wek inong kac meno, nicakke ki wilo kodi, wilo fertilizer, wilo yat, puro poto, tengo poto, doyo poto, pitone, kwanyone, gwokone, ketone i bag. Ibibalo milion acel me pito anyogi, ibikwanyo anyogi ibinongo alip 400, Acholi waco ni lapur pe tur, lapur gom agoma, lapur mema pe tur. If you are losing alip 600 i kit me pur, ci nongo in nongo pine ito. Oweko i cawa-ni kero pe, ka in iwoto i kin gang, pe ibinongo kabir, pe ibinongo nyim, pe ibinongo anyogi. pe ibinongo muranga. En awaro ni dong gin gungeyo style pa Acholi-o. So ka guwaro pe gitero i cuk, gigwoko gang. Acholi cato muranga kilo acel alip acel i 200. I cawa-ni Acholi tye ka wilo en murangagi-ni ki bot awaro alip angwen alip abic. Pud ocato pud en not even 2 months. Peko ma dong watide iye eno, ma ka inen peko eno-ni pe kilwenyo iye, ci bedo gin marac. Ki dong lok ka ma agikki ma weko tin ripot eni cung macalo ripot ma nongo mito Acholi weng gunge wek gulwod kwogi, en aye wan ojalle-o macalo kaka. Acholi ojalle, Acholi pe lworo two, en ni two eni. Acholi pe lworo two. Acholi kok nongo dong omake nongo tye ka deno kwede can i ot ot yat. En aye winyo Acholi ka kok. But nongone en Acholi ye nongone. Waraco kwowa ka in iwoto i the cities, ka iwoto i trading centers, ka dong icito dong i ot yat ci ineno record tutwalle jo ma tye ka kwo ki two jonyo ka ineno record me ot yat in idwogo iilo cingi Ka ineno rekod me ot yat jo ma tye ka kwo ki kanca, breast cancer, cervical cancer, cervical cancer dong bedo wai ni kikuto dong akuta dong i acoli. Kit ka daktari giwaco ki dano kit me life style, kit ber irukke kwede, kit ber igwokke kwede, acoli pe ka winyone. Meno gin ma oweko i cawa-ni wan macalo acoli watye marac pien wan okwanyo ki i kwowa woro. Acoli okwanyo woro ki i kwo. Ka in ikwanyo woro ki i kwoni ni tap, myero inge ni wi lobo ngenyo lake oili. Wi lobo ngenyo lake ma pat dok apata. Gin ma tye ka timme bot Acholi eni. Acholi inge kwanyo woro ki i kwogi, Acholi ca-ni mito ni gikote ki lurok. Acholi ye bedo lao dano ma gioro oko ca weng kun pe nongo mugoba cito i Acholi in ca acel ni nucu nongo Acholi in opong joni gibedo kenyo in idug ca abicel ibinongo en gin acel dug ca apar gin acel bin ca 12 gin acel bin ca adek me dyewor gin acel in iweko gang litino dong igwoko gi nining? Cawa weng nongo Acholi odure ma pe ngeyo neno pa Acholi, miti pa Acholi. Oweko cawa mukene atamo ni ka mwaka tye ka tum, nen calo Acholi pe bedo piny ka kati ka maleng tutwalle i dog paci kacel acel ni mwaka dong otum en ba nenona me mwaka manyen en New Year Resolution. Nen calo Acholi pe kati kwede. Ka onongo Acholi kati kwede, onongo watwero lweny i kom can-ni. Ento ka ma wan oo iye-ni, mito politics oyubbe weki Acholi olok kitgi. Me aryo, mito wadoko wunu cen i tekwaro ma megwa, pien tekwarowa tye ki lagam ducu ma weko onongo wan obedo onongo makwo dok wakwo ki yomcwiny. Ki dong me agikkine, en aye me nenone ni Kong dong waye ni watye ka marac, wan odek ye. Kiwaci ye aye acakki me nicango. Kong dong wayeyo macalo Acholi ni wan watye ka marac, wek kong dong wacaku wunu wot, wot me niye, wot me nenone ni status wa olokke. An apwoyo tutwal. An apwoyo tutwal lok pa Rwot, apwoyo lok pa Alfred bene. Aneno Alfred omedo ma oketo i cat. Alfred imito medo lokke manonok? Pe amito medone, amito mere aketo mere ka gwok ngat mito ngiyone ento lok pa Rwot lok atir mada me tye ka medo the reality of why watye ki kit peko ni eno i Acholi. En amaro lok ma en owaco ni kit kwo me wore peke ni pien eno ni nongo professor obedo ka waco ni lok me gine me wore wore kekenwa ki atikane neno Kit ma nongo wan waneno deyowa macalo dano ki kit me kwo ma nongo yang kare ca kipwonyo ki dano ma kombeddi bene ka in ladini bene inongo ni dini bene pwonyi ki kit lok eno ento i anywaliwa bene nongo lok kit ma tekwarowa pwonyo kwede nongo deyo mogo tye ma myero wagwokke kwede weko kit two mogo munya eni pe nya. Ada, en owaco lok kom kanca ma kombeddi inongo ni ka in icito inongo ni jo ma tye ka twoyo two-ni eno dwong mada ci dong in ibedo ki gina ki ur ni ah kare macon onongo gin ma kumeno peke pingo kombeddi aye dong tye madwong kuman ineno wayo co lok ma en oloko ni atir wek gin ecito matut donyo i kom kit lanyut me peko me can ma tye ka nyutte kwede i kom dano. Ma an abedo ka waco ni abedo awaco mere kit ma ripot waco kwede, en dong waco kit ma kwo pa dano nyuto kwede kit can-ni eno. Apwoyo. Okay. An apwoyo bene. Amito bino bot The Ben. Mm. Donyo ba. Mm. Tye ka winyi ba? Pe watye winyi ladit The Ben. You're muted. Mm. Um, Lady Grace, Lady Grace romo konyowa me keto the man on. Di bene itye unmuted ento pe wawinyo dwoni ko pingo ya. Ka pe ci kono Wek ko amed kong doki. Gin awaco aye pien wan otye kombeddi pien kit ineno anyuto lacimmi eni nyuto ni wan otye namba angwen. Kare moja tye namba acel i peko ni eni ci kare moja nongo jwi ki laro ki kony ineno ci wan mutye namba angwen ni kun nongo peko tye odiwa pe ki nenowa dok ni watye emergency onyo i crisis weko pol kare jami ma nongo myero obin botwa pe ki pe ki gine. Pe ki pe ki kelo with that kind of urgency ineno wa yo. So watye i dyere dyere kenyo kun na ineno ni watye ka temo pute ki i peko ni, pute wa ki i peko ni pud pe oo i level maber ento level ma watye iye ni ma ko dong nongo myero ki kony korwa wek wa gine wamedde anyim pe kitye ka konyo korwa en ki kit gine emergency ni eno. Ka ineno an abedo ki ngeng otwal ni West Nile dok tye lapiny wan dok oloyo West Nile ka rwom me peko i West Nile dok loyo i Acholi ci pe angeyo ka eno ni gine kakare an dong abedo atamo ni West Nile tye maber Madi dok tye maber loyo wa ineno so kit jamine dong kit ineno kwede kono pe aniang dong ka eno ni gwok kwed ma atir nyo kwed ma pe ma pe atir pe aniang apwoyo. An apwoyo. Atamo warwenyo the ben dok ba. Caesar. The ben odugo ba. Gam kong. Okay. Watwero dok tye awinye ba. Eh, winyo mananok. Awinyo. Okay, la piny tutwal keje ka lok ka man winyo. Winye maber. Okay, an apwoyo tutwal, apwoyo lutua ducu wun ma tye ka neno wa ki wang acel ni. Uh, lok mabeco dong olokke bene bot um, uh, Rwot Fred ma en okatio uh, ki lok ma, ma tye muceko uh, ma angeyo ni en oneno kore ki kore kit ma wanga winyo-ni. Dong an amito acak ki long. An amito acak ki lok ma dako pa Mao okati kwede i cabit mo-nu ma romo gwok adek angec ma en owacci en emito miyo tic ki Acholi ento Acholi komgi wac ma wac kom tye matek mumiyo en pe romo miyo tic. Now, dako pa Mao lokke ni ocito ci kelo gwenye pa tam ma dano obedo ka nyamone kun giloko i yamo. Jo mukene obedo ka lok keco akeca i kom Mrs. Mao, jo okene bene nongo giwaco kun gimoko lok ma en owaco. Dong an amito awac man. Lok ma Mrs. Mao owaco pe tye nguna. Pe tye nguna, wac kom tye matek tutwal botwa i kumalo kakany. Peko peko ocicero ci bedo tye pien ni lawac lok eno ni pe obedo Acholi. Ka onongo ni yang ka onongo ni yang Acholi ma kite kite wa en Mao kikome macalo en minista en ewac lok eno ni onongo obiwinye mamit i it Acholi. Ento lok ma kiwinyo i kit muwacce-li eni-ni, biasness moni dong wang obedo tye i it. Pienne nongo kineno Acholi dong tuneno atir calo lok ma Beatrice owaco-ni bedo calo wacci eno-ni tye ka nyero can ma Acholi owoto iye. Pien ingeyo, there's a way ma it obiwinyo alenga. Ento ka onongo ni yang an diben ini, an diben ini an awaco lok ini madwong ata nga ma pingo dano pe obino ka cako cimowa pi lok kom waco. Ka waloko lok me wac kom, wac kom tye kakany matek i ngom acwali. Dono, ka kodi dong amiyo tamma pi lok mulokke eno-ni, min ot pa Mao, en macalo dano ma tye i rwomme eno-ni, onongo myero obed very careful ki ngo ma en waco ma lubbe ki lok kom can ma Acholi gin wac kom ma Acholi tye iye. Pien ka pe iwaco maber, pe obiwinye maber. Ci onongo myero i rwom ma en tye iye-ni, onongo myero obed very careful ki lok ma en onongo omyero owaci. Pien ni, ket ka onongo ni an, ket-ti, ket ka onongo ni an gwoko nyo an aye min ot pa mao, nongo ka aweko jana, an ba ka eni, en an abino ni, an abino myero atim matek ni wanong wunu olo gin atima. Ci an amito ni wakwanyu wat komwa ba yo cen, wek olo wanong wunu gin mo. Ento pe dong icanyo akara kit ma gicanyo kwede ca-ni. Owinye marac, ento tye lok ada ma en oloko. Dong ka aloko lok kom wac kome eno-ni, pekowa madit tye i lok me wac kom. Pekowa madit madit tye i lok me wac kom. Ma ka i leb ma an aromo wacone, watye kombeddi i comfort zone mo ma pe waparo pe wabingeyo ngo ma wabicamo orwone onyo ku, ibico ibitimo gin mo nyo ku. Nen calo gin ma pire tek loyo i ngom acel kakany en aye ka ce pud ico ma ikwo. I think that is the state ka ma dano tye iye. Tek pud ico ma ikwo, icako bedo ki gen ni odi ibicamo gin mo. Eno-ni en aye kwo ma wan watye iye kombeddi-ni. Dong, an angeyo pol kare Acholi onongo neno kare ma nongo cam obicek kwede. Kineno ki i kare mogo macalo nongo muyeme pe ocek onyo muyemene tye okate lakit moni kec ma onongo ka i kom lok mwaka-ni wa an kikome ini awaci mm gin ini yang nongo ludito wacci muyemene ka ineno obedo te tar cam ceko. Ento cam iromo cek nining ka wac kom tye? Ka bene pe waromo cito i poto, ka bene pe waromo keto gire kodi mo i ngom, e eno-ni cam icek nining? Ma nyuto ni dong kite ka ce onongo neno mogo ma yam luditowa macon tye kwede ma onongo wan watye ka lakone ma omyero kicit kwede anyim me konyo ngeyo kit me pito ngom, me pito cam i ngom ki dong gwoko cam i yo ngec. E eno-ni ka onongo ni kero tye ma pe dok wac kom tye, onongo kono mwaka-ni dano oceko cam i rwom ma lamal tutwal. Kot bene tye ma yang con i kare ma kot eni obino, dano onongo obedo ki bik ni aa kot eni dong otugo dugo ci con man eni pud moni mere manonok ma kong bino ci rwenyo ni ento kot amito awacwu ni nicakke ma kot dugi kot pud dong pe oa cito ka mo ka orwenyo rweny mogo nino angwen abic dugo ento nongo pe obalo cam ki i poto. Ci an aneno calo iwacci lok me tic matek omyero kidwoko ka gitye ka keto kodi i ngom. Fred owaco lok kom kodi. Kombeddi eni wan dong opeke ki kodi, pol kodi ma yang kono kodi gwanna, kono okonyo ladak, kono kono raa bene moni yang tye itino kenyo ento ka odonyo i cuwan nongo ringo ki kwon ma ki ringo ki dek ma pe tuko tuko. Ci kodi en jami mogo macal ka meno ka inongo layata li tye kono inongo bene nongo tye type madwong ata ento ma inongo kinini kodi ma dong tye kono i gwana kono i layata. Kodi muranga, kodi nga dong mito yat. Man en nyig gine kodi awila-li. Kiwilo ento nongo myero icit ka kirone. Ca kene dong nongo ka gubuni pe, tyen lokke ni cammi bibale abala i poto. Dong an atye ki tam ka man i lok kom kodi macalo meno. Wan watye ki kodi ma wan wangeyo ni kodi Acholi pud tye. Watye ki latin acel ma tye i pa laro ka ca ma en miyo bote lon me kodi kodi Acholi mono kono i bel, kono i kabir, kono i muranga, kono i nga gi egini en miyi macalo lon wacci cit icipur kodi enini ci ibino idwoka ka omiyi becen acel wacci dwoka en becen acel enoni pe dok mini koni in icit ko dok icit ci dong idug ki becen aboro ku pe ka meno ci enoni ange ni lokke nene wadwogo wadwogo i nino ma lacen me tito lok kom awobi enoni ma kombeddi en ogwoko kodi ducu ogwoko weng kacel acel ma onongo ka kiromo nyayo kodi camwa ni gin wadoko ka puro camwa weko kodi moni en wa i dwe adek gwana bene iwaci o ko dwe adek kikeli gwana kipoki gwana iwuro ka kenyo ento yo nge lacen nongo cukke peke gwane bene toto ata ci atamo ni ka wadok wunu ka puro kodi camwa macon ma yam onongo en aye ojengowa matek ma onongo kingeyo actually pi lok kom gwoko cam ma gin gitye kwede en pi kodi macon macalo ka meno ma kanyo pe dong bene pe kanyo weather keken ento kanyo wa wiye gin anyai mogo calo tot ki nga gili kit ka in iketo nyo i store nyo i dero kin nino dong angeyo ni dero ki kodi en agwo munya-ni dero dong pe romo bedo tye dero dong in iromo gwokone i ot ma megi aye ci enoni en atamo ni ka inen wadok i kodi jami macalo ka ma enoni dong wa aye wunu ki i lok me comfort zone ma wan watye iye ma dong waneno calo iwacci en kwo dong en aye eno ma dong lunyodo bene dong a bene dong ginongo lok ipwonyi dong konye dong bene pe kibedo in ico ineno latin a cito ka timo gino moni marac ibwoto dong wai ah mo mere keken kun jalo ga en aye kombeddi omiyo lobowa tye ka balle matek tutwal lutino tye ka doko gino mo ma dong cal acala ki dano cal acala ki lutino wa bene ca mukene leb mukene dong cako bino ni in itika an aye anywalo pien nongo dong kit timme pat ento ca mukene bene nongo pi kit ma nongo kijalo kwede latin moni pe wabed wunu dong i comfort zone ma nongo wanongo ni Fred owaco lok kom gine lok kom two caro ki nga gini ma dong okelo two. Pe wabed wunu calo jo ma i galangala jo ma i galangala kuca girii ka pimme an gicito ka pimo two cilim so ka ocito onongo cilim pe i kome nongo onwene nwene mo ma konye bene pe nongo cwinye cwer ma tumato kongo ma nongo cwinye cwer adada pingo pud cilim pe. Now joni gin megi tye ka man gin gimito ni omyero in icit inong ni itye ki cilim cocone wek icak mere mwonyo yat o dong pe dok ikur wa lacen ineno omyero in dong icak mwonyo yat ki luwedwu kacel ka wek wun wucit ci kong wun wunen kodi kwo-ni eni mono pat bene nongo kikweya piny ma an aneno calo i ngom acalo ka eni pe wabor bene ki cito kodi ming macalo meno. Ka agiko kwede, yang con onongo eno kiwaco ni Acholi luworo, Acholi kono timo ngo, onongo giloko lok ada, gitiyo tic ma atir, omiyo i kabedo mapapat kigenogi. Onongo tekwaro ma megwa kacel ki dini onongo gitye ka tic matek bene tutwal me neno ni kipwonyo lutino ma gitye ka dongo ki i kin gang weko nongo gibedo makwiri. Ento ka in ineno bot calo kobedini, kanica ducu, pwony ma dong gipwonyo matek loyo en aye miyo mic i kanica, man cente ki dong jami mogo mapatpat. Jamine weng gipwonyo dong mic, mic, omyero imi, omyero imi, omyero imi. Kanica oa ki i pwonyo woro, oa ki i pwonyo kit ma omyero dano okur kwo kwede. oa ki i pwonyo kit me nyayo lim, kwo kwo ma atir, i kit me nyayo lim, i kit me bedo macalo lalonyo, i kit me bedo calo kodi pwonye eni dong peke botwa kakany, kanica weng tye ocito i lok me yenyo cente. Ci omiyo peko ma megwa i ngom acoli ka eni, ka pe kiyabo wang ci wabityeko bedo ka medde kun nongo rwom ma megwa. Abedo ki ur pien ni kare mo onongo kiwayo wan aye wadoyo, ci ka dong kobedo nam woro dwogo i nge angwen, ci romo bed ni oroto nongo lok mogo ento watye ka lok i tara pa lwor ka eni dong me gwok tye ka tic. Ineno? Ci atamo ni eni pe omyero wajalo, omyero waketo cwinywa, wamed wunu mac. Ka yene tye ka cito ka toto, warwaku wunu ma dong pe to oyotte, en aye kirwako i te mac. Ci kimedde ki cwako mac, ci nino mo oloto wabineno alokaloka i ngom Acholi. Ento romo bedo bene pe bedo yot tutwal, ento angeyo ni bitimme. An atamo ni aloko madwong, apwoyo matek moderator kacel ki panelists weng ma tye ka kany ki dong ma ryene loyo wun ma wutye ka nenowa ki i but piny mapatpat. An apwoyowa maro tutwal. An apwoyo tutwal. Aneno mego ki lutino anyira aryo gitye ka kenyo. Ci dong kong an abino boti mego kong igam kong lokke. Apwoyo dano ducu, apwoyo jo ma tye ka nenowa bene, ki apwoyo wun lutino eni ma watye i tar pa lwor-ni weng. Gin ma wun wutye ka lokone atamo gin ma gwok bitiro kaka nyo bitiro acholi. Atamo pol lok maber lok ma onongo myero nongo an alok Dibeng oloko Dibeng oloko lok mapol ma an onongo ayubbe awaci aloko pien lok pa acholi dong odoko tek. Acholi mukwongo ludito gang dong peke ludito wigi ot co ma yam gitek gigwoko ganggi peke. Dok twero dong peke i cing co i doggola acel acel. Pien yang ma wan wadongo ki wan wa kombeddi watye mego-ni bene, latin pe latin pe jalo latinni. Kadi latin odongo nining pe jalo. Onongo lutino pwonyo lunyodogi. Lunyodo bene onongo tye ki twero i kom lutino. Latin myero olub ngo ma laminne waco, ngo ma lunyodone waco. Ento kombeddi pe ngat man ki yone, ngat man ki yone. En aye dong okelo can madit kombeddi i kom Acholi. Pien woro pe, kit ma yam giloko kwede i wang oo nyo giloko kwede kwe dong peke. Ngat moni ka dong ocito koni ka mero duwa ca abicel, dano mogo dong ka ber ber en mudu ki ka mato kore-ni onongo pe iteri in macalo mego bene gwok goyi ni idug nongo lawu inongo gin mo pe. Eno-ni yam kit pa Acholi, Acholi onongo pe kit eno-ni. Ci gin ma nyayo peko weng twero peke kombeddi doggola weng kacel acel. Ci an alego Acholi, kaka Acholi, wunyut twero, wunyut kong ni wun wutye ki twero i odiwu, wun lunyodo. Pe wujal lutinowu. Dok yam con latin mo pe a ki i gang ma pe ocito. Kong in ipuko ca 12 ni icito ka doyo gwana nyo anyogi ka icito ka kwan. Dok i kare ca-ni bene i cukul kuca pwony onongo tye muromo. Cik bene onongo tye i gang kwan. In io late, pwodde tye. In ikeng lega kit ma naka ni giloko pi ludito kanica-ni, pwodde bene tye. Onongo twero tye matek tutwal i church wa ki i gang kwan ma lutino weng nongo gitye ka winyo lupwonye, gitye ka woro ludito kanica pien gitye ka pwonyo pwony mabeco. Ci Dibero oloko gin munongo myero an aloki ni pwony kombeddi ada peke bene. Ipwonyo ipwonyo pwony ki i church wang ma ikwano Baibul ingeyo timo jami ducu ka icako nyi. Meno aye onongo cik ma tye matek tutwal i church. Ki i cukul bene ike i o late kuya myero i o con i cukul ci pe angeyo kombeddi. Pole ka lutino dong gwok peke bene ka kwan pe angeyo. Agur ni gwok en lutino ma dong gipe ci dong canne dong medde ameda i kom Acholi. Wan jo mukene ki kany watye ka tute iwinyo kombeddi jo mukene giyabo ni dero kwan omyero gijing Acholi gubed gucung ki tyengi. Gin ma pire tek kwan. Ka dong in lanyodo bene pe iketo latinni iloko kwede ni okwan, ci wabidongo nining? Gang oto. Kite wun wuwaco ni gang tye ka to ma mono mono muree oree wer ca-ni, ento dong romo to. Ci walego ludito lunyodo weng ma i kaka Acholi nyut yo ki lutino. Ki lok ma wan oloko i tar pa luo-ni walego wa aloga jo ma tye woko wuwiny ngo ma giloko. Ka in latin ma kwiri ma imito anyim obed tye, dong kinywalowu onongo wun bene wunen anyimwu ki lutinowu. Wek wun bene wubed wigi gang, wubed lunyodo. Ka latin neno wonne mer, minne omer, ci en kono dong otim ngo? Tic pe tye ni kicit ka mato kongo keken ku. Yam cik tye i kaka, in itim atata i doggola ni ginongo pwod matek marac. Inongo pwod i kaka, ento kombeddi eni weng pe. Gin ma dong oloyo acoli weng cik dong peke i doggola weng, twero peke, pwod bene peke. Awaco nino mo acel an aneno i YouTube ka jo moni gitye dano tye i lyel ka koko gitye ka yik gin tye i te kongo mon ki co weng odoo kok koko mo meno aye an awaco ni man kono ocito i Acholi do jone kaka mukene bene pe Acholi Bagicu wa Mbale kaca kipwodo mon ki co ki lukoko lumat kongo ni ba dano tye i lyel In itye i mero, ngat moni oto, ma bene pe kicito puko. Kipwodo mon ki co ma gitweyo cinggi ki tyengi odoo pe iyenyo, wabedo loyogi. Ci in enoni dok inwoyo, inwoyo cito ka mato kongo ma dano tye i peko. Ci ka cik eno yam tye i Acholi, ngat mo obinywaro Acholi bedo pe. Dok politik eni dong imiti wan wato liruk. Ci bene dano ma kwo ma woto ki tyen aryo pe obito niruk. Wamedde ki lokwa ma waloko ni ngat ma winyo winyo, ngat ma degi en obedi. Ka idoko lakwo bene, kwo aye neki. Ka itemo winyo ne en jami moni mararac ma dano puro ni, icanne kede i kin dano. Ci walegowu alega lutinoni ni wucung ki tyenwu, pe wek dok cianwa odok gin anyera pa kaka weng. Dong onyere mere mwaka 40 kombeddi ma wan actually watye i peko ma bene mit ki lurok. Namba angwen in ya ibedo ki kwano can ni wubedo namba angwen pingo pe giwaco ni actually tye maber i namba angwen. Bedo namba angwen i can. Yang kaka weng ma lucan ma loyo i lobo en gitye kore mudong. But bene onongo gitye ki dyang. Ento pe gipuro. But actually onongo gipuro. Pur ber tutwal. Ki bwol dong tye i kom bedo en ngom ni ka icato dong ilonyo, ka icato bene ilonyo, ci wubipito lutinowu nining? Lokke dwong, lok dwong ci lok mapol ki loko mabeco adada an apwoyo lok ma wun wuloko ni weng. Pe dong anwongo lok acel ma dano oloko mabeco tutwal. Apwoyo tutwal. An apwoyo tutwal mego. Abino bot Christine, mito gamone. Ja, apwoyo ba, amoro wun weng. Awinyo lok wu weng, lok mabeco keken. Eh, ento bene pe abedo loko madwong pien lok ma dong kiloko ni weng maber. Gin mo peke mudong ma myero amed iye lok kom ma loko lok kom can. Gin ma bene abimedo manok i lok pa Diben, eh, mukelo lok mo ni eh, dako pa Mao otiyo ki leb ma en ngeyo gire, otiyo ki leb me yito Acholi ni Acholi gin komgi wac. An acwako lok aber-ni pien ni myero ka ibiwaco ni jo moni komgi wac myero icit itim statistic inen ibijenge i kom ripot mene ma nyuto ni kaka moni ni eni jo ma komgi wac. Kit ma en bene owaco ni dako pa Mao tye dano madit ma dong kiworo ma tye ki tic maber bene. Dako pa ngat madit ma ladit ma kingeyo i Acholi. En myero pe myero bino ka yabo doge me waco ginu moni. Ka en mito waco ginu moni nongo myero kong ocit olok ki cware. Kit adi bene owaco ni ka nongo Acholi aye owaco nongo ko daa piny. Man pien ngat ma kaka mapat aye owaco en obedo tye ka kelo lok. Lok ma en oloko ni weng lok mabeco keken ento kit ma en okelo kwede woko en nen calo lok ma pe beco. Dok bene aneno ka mo ma olar tunu bene ogamo lok enoni. Otito ka Acholi kit ma en tamo ni. Lok eno-ni it dano pe guwinyo maber tutwal. Ento myero ki i tama en myero olok ki dano aryo weng, olok ki lutino Acholi ma komgi wac-ci bene, ci olok ki ngat mukelo lok wek kibed ki woro ka kibitito gin mo, kitito ki woro. Ka lumao aye okato woko ci owaco omegina wubin kany, an aneno wun wubedo abeda tutwal. Kong wacitu watimu gin nyo, nongo lok mo pe. Lok obedo dong tye ni nga mukelo lok enoni. Ci en ka kenyo ni pien pe mon madwong ma obedo mon ma a ki i kaka mapat gubino gudonyo i Acholi kiworogi gin bene gitye ki woro i kom dano. Ka in dong icako tic ki leb ma pe bino ci bikelo lok i kare ma anyim. Atamo ni myero kong kibed piny kinen lok eni kit ma kityeko kwede wek pe olok odok lok i kare ma anyim. Enoni keken aye gin ma abigamo ma lukke ki gin ma bene okelo ento mukene weng kare giko kuman. Apwoya. An apwoyo tutwal. Lady Grace. Apwoyo, apwoyo viewers, apwoyo dano weng. Lok dong olokke, lok kiloko lok mapol. An aneno mere ni peko ma aneno tye gang en aye dano watamo ni gitye ki jami, kadi jami ma pe meggi. En lok kiwaco ni dano wac kom nyo pe gimito timo jami ento jami pa dano ma gutimo gang gimiti gilok odok megi ki twero kadi ikwalo ee in gin moni pe itimo ento dong imito ilok gin moni dong odok megi en aye ka ma an aneno iye peko peko madit tye enoni pe bene otimo but atamo ni myero pien dong itye kenyo myero obed mege cako bedo megi nining ka pe itimo en ka ma lok wa bene tye iye eno. Pe waromo timo jami maber, wamito jami mulony. Ento pe obitimme. An aneno en ducu bino en i lok ma nongo pwony ki wac kom tye iye. But pol lok weng kiloko, an apwoyo, kiloko lok mabeco mada. Apwoyo. Apwoyo tutwal. Omego Caesar Public, nene abino boti ci doki. And yeah, adugu cen. Eh, an apwoyo tutwal. An dong abicano mere jami adek keken lok dong olukke dong cawa ocito mapol. Mega tye macalo suggestion ni wan dong waloko tutwal wawero dong canwa ni ci ngo ma myero watim iye. Ma an amito ketone kany ni short term kit ma kiwaco ni short term nyo pi oyotoyot eni waromo timo ngo? Pi oyotoyot eni atamo ni myero ki encouraging dano en me pur eno. Latin mo kadi in itye i town kong icit iket kong nucu eka mo gang i caro butu kuca ka idwogi. Eh, ka kare me pur doyo pul tye kong iring ci itim gin mo kunu. Eh, ka in itye i town ma in ipuro gang ci cene moni ma in igamo dwe ki dwe ni eh, ticce obinonge. My advice is ni kadi in atin acwele ma itiyo Kampala, itiyo Gulu, itiyo Kitgum, itiyo Lamwo, kong iring i poto kong iket gin mo kong. Eh, kita kita wat wat mun waco ni kong ici co kodi mo i tyeni kong ka idugi. Eno ni ka kadi ka itye ki lapena mo gunia nucu gunia ka itye ki nyim mo nucu gunia konyo cene moni me dwe ki dwe ma myero in iwil awila ki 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 cuki. So short term kombeddi eni eh, i kare me pur tye ni cit iket gin mo cit iket gin mo i gine i ngom weko konyo lok me oyotoyot en kec ki nga nga gini. Ki dong bene eh, short term eni dano ma tye woko i diaspora ki tye timone maber mada. Jami mogo matitino icwalo 20 moni, icwalo 100 moni, icwalo 80 moni ni konyo konyo dano but kit ma Lady Grace owaco ni gitye dong ka lokone doko tek wic dong doko doko actually twero aye dong ma ka dong pe icwalo myero dong dok odoko dependency aye doki ma myero onongo giti ki cente eni maber me timo gin moni giloko en nongo mogo me namogi odoko goba bene dong o kono gini ciling adi kono ngo gini so short term pi oyotoyot eni Kadi in ingweco ki boda boda kadi itimo ngo kong iring kong icipur lapena mo nyo nyim mo gang kuca ci obikonyi. I kine ka eni i kine mwaka acel mwaka acel mwaka abic gini ka watimo eni ci romo konyo kadi in inongo cente ento nongo pur moni myero obed tye kadi nucu kilo kadi ngo kel wek okony in. I kine ka mwaka apar 20 kenyo enoni onongo kit kodi mogo en ma wan watye kwede ni kono muyeme, Kono in inyim kono ngo gi ka giyubo maber ki district authorities onongo dong wan ocako processing gini i mwaka apar pyeraryo pyeradek gini nongo waromo processing jami egini. An aneno nyim mogo ma giboyo kany ki karatac kavera eni i gine i London kany i supermarket gibolo kenyo weekend Saturday keken nongo supermarket nongo otumo gine kicgi ma nongo gitye gi parking maber i caca abicel nongo dano okwanyo otumo so medium term mwaka apar gine eni nongo processing agricultural gine eni ma wan watye kwede ni nyimi ento eni aye laloka moni bino ki lori coko en mego ni o ni weng makar bene ka gigine ni instead of wan acula me organizing ni wang makar eni ba kong dong wabedo ki ka mo ma laloka collecting kadi bobi kenyo giket center ne wun wun jo ma woko ni dong wubino gam ki kenyo nongo wan dong kong wayubo kit ma myero jami ne owot kwede labongo labongo timo gin eni ni ci pe wabekato ki can en ma wan gine eni medium term processing agricultural gine pe dok ne machinery ne tye matek tutwal twoyo muyeme gi twoyo nyim gi timo ngo gini packaging gini ki timo ngo gini Sudan yam timo gini wa yam con ma wan nongo wawire Sudan kuye dolo dolo nyim kuman eni gi gini eni Sudan gi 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 lony kede kumeno ki dong me agikine long term dong en aye wan watye kombeddi i global world ni jami ma nongo diaspora timo konyo jo ma gang jo ma gang pur ki ngo ki kite na ni awaco ni ka onongo wayubbe maber some of those things onongo waromo catone i supermarket mogo kakany eni but dong in wumito kato ki i peko kuman pum ni wun dong foreigners Eh, wumito temo yego yego gine konyo dano ma gang ah, ka ka in ka in imito sovereignty ngato moni dok tye more sovereign than in kong dong wucit bot minister mono wac bote ni an amito gicwala cene munyo so weko weko wan mukene waloko ni bill mogo tye ma gikati kede ni pe dong konyo ni kodi peko en ma wan watye iye ni ni wi lobo kombeddi dong kombeddi long term wi lobo dong tye global village ma onongo myero pe ginenwa dok calo calo lumone tutwal weko wakonyo en agricultural produce mogo eni ka wun onongo supermarket mogo kany eni ma nongo romo kelo jami mogo gini quality quality control gi nga gini onongo wan aa ki kodi index gini mere within 2 years Magufuli pulling Tanzania from state money ni within 5 years of term again by timo jami mabeco Tanzania kombeddi tye way way over gin ma gini just 5 years eken ma obedo i loc so an apwoyo tutwal myero wa breaking down jami ne wek obed action oyotoyot ni please litino acholi koni ibedo Kampala koni ibedo idwoyo boda boda icwi in kong icit iket gin mo ingom ka ka gini inge kenyo eni ka inen jami stabilizing agriculture eni wan romo cako processing ka iwaco processing bedo calo eni tic pa yini nyo tic pa munu ene gini ni ento twoyo nyim atwoya keken en me boyone i gine ni loyo wan ka nongo ni stability tye an apwoyo tutwal. An apwoyo tutwal. Ata man bene dong kelo i i me winyo dwan lwak leading is pange ka romo keto lwak viewers comments. Di ben pe pange Caesar kono dok aket kong wek ane ka iromo kwane. Caesar iromo kwane? Ke iti tutwal. Iromo winyo iti kwanone? Iromo kwanone Caesar? Reverend iromo kwane? Michael ni waci Vincent Abonga waco ni mot bot wun ludiro pi nino matin-ni. Wapwoyo. Wapwoyo. Eni ma an aketo ni weng gin na dong waloko eni Eni waloko. ya weko iromo wekone eni mere nyuto gin na an atito ni pien abedo atito wiye wiye iromo. Obino ma obino ma dwodwong iromo kato eno ni yeah. Eh, wek anen kong. Ah, en eni bene ducu. Wa, yeah, waco waco mere ni lacim lok me gine me me can ni uh, nyuto can i rwom mapapat can i rwom ma dok i kom yot kom, i kom kwan, ki i kom rwom me bedo me gine rwom ma kita dano bedo kwede. Yeah. Okay. Yeah. Waco mere eno. En omiyo awacci eh, kit ma kipimo kwede can pat pat. En mm. kerowa i namba angwen. Ento ka mm. nongo tye mogo gwok ma dok kipimo i yo mukene ma gwok bene romo ketowa malo loyo eni. Mm. Uh, eni kila uh, ngat mo ni at kila D9R amoro wun luditowa Apwoyo mot. Uh, otika Pas Pascal waco ni wapwoyo ludito wa pi lok matin-ni. Wapwoyo otika. Yeah. Uh, kila doki dwoni pe winye Deben. Eno ni kare ma nongo Deben pe tye ka uh, gine. Pe tye ka connecting. Yeah. Okay. Medde dok anyim. Uh, mukene, mukene tye doki. Tye, tye, ene dok pud omoko kany. Yeah. I kwo manok tye. Weko aywa kong dok aywaya. Okay. Yeah. En. Uh, kila D9R waco ni can pa colo medde wa ki kwo ki kwo Kwo dyang pa kare moja i lobo Acholi. Yeah. Uh, and iwaco ni dong winye maleng the ben. Yeah, no tye lok pi the ben. Yeah, okay. Uh, and dok dwoni pe leng. Eno ni mere no sound problem. Uh, eni kila nine waco Beatrice oloko lok ada keken ne Acholi pe ye ada pien pien lit. Iniang lok lok me wac komi eh, ineno kita kiwaco kwede ni I think uh, lamego Christine owaco ni yo ma owaco lok aber Beatrice owaco lok mogo mabeco ento kit owaco kwede aye pe kakare. Nongo myero owac ki yo me woro, nongo myero owot ki bot cware nyo onong yo mukene me cwalo koko ni eno. Ada bedo i kamp ki kit kwo kit peko ma Acholi oa ki iye nyo pud gitye iye ni obalo kit kwo pa dano oweko ada wac kom romo nen pien jo kit tim ma dong nongo kingiyo ki gine kingiyo ki jami amiya in pe itiyo ni omeo i kom dano ci ada kiti eno myero kilok myero kiroc bedo ki kit maber woro dano bedo ki kit me tic matek ki gina kit me wore kekeni in icito ka ka ryeyo nicako odiko wa otyeno wek kimi ciling alip aryo pingo Ento nongo in iwore, nongo pe iwore. Anyway, ci gwok kit ma en oloko kwede, kit yo ma en otiyo kwede me cwalo lok-ki en aye pe ber. Yeah. Ki bene kare okene ka in idana kumeno gwok Acholi nongo gwok pe mito bedo laticci ineno wayo. Bene nongo myero bene kita ki Christine owaco ni myero en okel statistics. Gwok jo okene gigi ginongo ni Acholi lutic ma gine ma genne. Eno ni bene jo okene waco Acholi lutic ma genne. Yeah, ci dong lok ma kiloko oko ata kumeno ni pol kare nongo pe ber. Okay. Okay. Uh, ka kila ne dok wa ka Acholi pe kom kom giwaco awaca langi adi ma tye ka pur i ngom pa Acholi. Mm. Okay. JB Kuro Oboma waco ni thank you very you all my people for all you do. This is much needed. Thank you mama for great advice. Apwoyo. Apwoyo. Otika Pascal be waco ni wapwoyo mama. Eh, apwoyo. Yeah. Vincent Abonga 12B waco dwonwu i tara pa luo mit atika ludito. Apwoyo. En waco ni it pe kato wic ento ento atye ki tam ni ber ka kituco tut atye ki tam ni ber ka kituco tut ka opong ento myero pe wa pe wadino manwa kekenwa ka wang lurok ento otiyo tiyo dong ki leb luo mapek kumeno. Yeah, tut ka ocek ka pe ka pe ituju i dok kuro. Yeah, okay. Okay. Great ideas, Robbie. You you got UG. Yeah. Okay. Eni dong ma kite Vincent Abonga 12B waco ni kit Acholi odongo kit Acholi odongo lapeny bot kaka pingo wan Acholi dong wape ki kitwa watye ki kit pa lurok dong dong wapwoyo bene ada pien peko ma dong dano Acholi odonyo iye ni oweko kit ma kinyuto kwede Acholi ni jo ma konygi pe oweko jo okene dong gimito kanne dong i kit pa lurok. Ka igoyo cim dong iwinyo kigamo ni wanji. Ci dong ada pien enoni nongo gin na nongo in dong kit rwommi dong ituro oko omyero dong ikanne ilokke idok ngat okene ento omyero inge ni Acholi tye ki kitgi mabeco raca pa Acholi ma kinyuto ni ducu lok goba pa lurok me turo en teko pa Acholi ni omyero kibal wii oko i kare me lweny eni oweko kit pa Acholi mabeco pe onen en kare ni en aye dong roco kit Acholi eno ni aye omyero waneno ni kiroc dok wan acel acel omyero wanyut kit ma wakwo kwede. En omiyo wawaco lok me tic matek, wore kekeni ki woro dano ducu weng nyuto kit pa Acholi ma atir. Apwoyo. Um, Christian Odugu tin ma in ipe waloko lok man me mwaka 40 do oromo ni. Mwaka 40 pire tek. Ni alokaloka myero onen. En aye dong lok macalo waloko ni bene myero kikel ikel tic calo alokaloka ma myero onene. Okay, ber gire. Okay, okay. Ah, tamo dong wa waromo dong tuk gwece dong wapwoyo pi yub matin ki dano weng ki comment pa dano weng lok pa dano weng mucoyo mabeco. Wamiyo pwoc warwatte wun dok cabit abino ni. Eh, pwoyo. Pwoyo tutwal. Eh. Pwoyo daktar. Pwoyo. Pwoyo.